o je Tiprajwk tabuk suicide wngmani digi thangui tongo Sabo majrama no o tomung no o Tiprajwk suicide wngmi thangkangke Sabo majrama nai Sabo o Tiprasa romui karna nangnai chung bo jotono no lamsogo haini hai chini jora ni so chung tini narong bwskango tamni bagui manukjak phiu ungkangkangke Khorogsa Tiprasa no YouTube chalogui tongo tamni ungkangke bo kwbangma buini live rogo thangui kwbangma Tiprajwk rokni YouTube ni live rogo thangthangui comment hamya rok sio tei o Tiprajwk rokni photo rok nawui kwbangma sagori gri khlaiui amhai photo rogo borongni mwkhang rokna thepaui kwbangma video rok sarogui tongmani chung nukha o je sarokjaknai Tiprajwk rok bo chungno call khaihorka o je Tiprasa no sininani wngthung Sabo o Tiprasa Sabo o phona tamni bagui bo chini photo no amhaike khlaikana hnai call khlaihorka jara amhaike photo viral khlaijaknai chini Tiprajwk rok hingkangke ang obono koinai je o YouTube chalogui tongnai je o phona no norok jotono nukhna screen no bo Sabo tamni bagui amhaike buini photo no amhaike edit khlai lasimung rwnani nangkhana tini ang bono kwbangma barbar call khaihorka phiaba bo chini call no responsive riya tabung kangke call phone switch off khlai tono o je Tiprasa tamni bagui bo amhaike buini live o thangthangui comment hamya sui amhaike buini photo rok no amhaike edit khlaiui Facebook yakaba YouTube rok sarongnani nangkhana nadi je o Tiprasa kaisa je Tiprajwk ni photo nawui sagori gri khlaiui kwbangma YouTuber mani nukha o bwrwi sak phalo o bwrwi rendi o bwrwi no Sabo nang o mahairok chung nukha bini YouTube channel o bini YouTube channel kaisa ya kaini kaitham tongo o mahaike no kaisa khlai bo mahaike viral khlai tongo hingke tabu hingkangke obono koimung je Tiprajwk ni bo mahaike yawi no hwnui YouTube o sarokjakmani bagui lasimung manmani bagui tabuk suicide wngna digi thangui tongo o Tiprajwk khwnai narokdi o je Tiprajwk tabuk suicide wngmani digi thangui tongo Sabo majrama no o tomung no o Tiprajwk suicide wngmi thangkangke Sabo majrama nai Sabo o Tiprasa romui karna nangnai chung bo tamni bagui buini photo no amhaike khlaiui amhaike edit khlaiui o bwrwi rendi o bwrwi sak phalo hnai amhaike online rogo rwnani nangkhana nung tomungo 24 hours ni bisingo nung o bwrwi ni bagui kok phirongmung kwrwi hingkangke nini bagui kotor bwskango wngnai amhaike no jara bono sini tongnai rok norok screen o bini number rok nukhna tei o chulani photo rok nukhna o chula Sabo bo jagani norok tomung sini tongkhangke chini jora news bai kwrwngnani wngthung जों बोनो कोइनाय गोबांमा लुकुरक बुइनि अमाइकेनो फोटो नालायै बाक्साबा फेसबुक खुलोगो बाक्साबा इंस्टाग्राम खुलोगो बाक्साबा यूट्यूब खुलोगो अमाहिंगांके नायदि चिनि गोबांमा फ्रड रक खलायजागै दङ अमाइकेनो गे तमुंनो बोनो जारा सिनि तंनाय रक सिनि तंखांके चिनि जरा न्यूज नि पक दुगना मरबाय करंगा निंथों आर आंगो चलाना अबन कोइनाय नों दाति दाति फाय बिनि बागै नाकान मुंसानि आंगेंके निन बागै कतर अमहायके पुलिस नि थानि याप्रि साजांनाय अ बुरिनि खुक्तै ताबुक अ जे तिप्राजोक बेलायनो लासि मुं मानमानि बागै यां उयां पगैमा याङै तंखा तिनि जोंनो बार बार कल खालाय काप फरका जों बसकाङा नांखांके जों अ बुरिनि खुक्तै जोंनो रंनो भिडिअ फुनुगानो नों दादि दादि अमहायके नाकार सानि आंगेंके निन बागै कतर मा चबा चलेवानो बसकाङो जतनो हाय हाय खुलुमबायका Blog teman,